dengan kehidupan kita sampai kematian, sampai kita bangkit di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Seluruhnya adalah pinjaman Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Itu kita belajar kemarin. Nah, kita perlu dengan penuh sedar ya. Kita perlu dengan penuh sedar, dengan penuh kesedaran meyakini bahawa apapun yang ada pada kita dalam kehidupan ini seluruhnya merupakan pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sedar. Poin besarnya adalah sedar. Kita perlu sedar itu. Kita perlu ada kesedaran itu. Ya, jangan sampai kita tidak sedar. Jangan sampai kita tidak menyadari bahawa apa yang ada pada kita seluruhnya, ya, sama ada masa dan sebagainya, seluruhnya semuanya merupakan pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam pinjaman itu ada kasih sayang Allah. Ya. Dalam pinjaman itu ada kasih sayang Allah. Maka kasih sayang Allah itulah yang menjadikan kita orang yang boleh melakukan ibadah kepadanya. Nah, satu kesedaran penting itu. Nah, tanpa kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, kita akan jadi macam orang kebanyakan. Nah, banyak lagi kan yang tidak buat ibadat, yang merasakan diri mereka tidak terikat dengan kewajipan-kewajipan, gitu kan? Nah, apalagi yang sunat dan sebagainya. Nah, tiba-tiba di tengah-tengah ramainya manusia, kita melakukan ibadah, melakukan ketaatan, melaksanakan kewajipan-kewajipan sesuai dengan tuntutan. Nah, itu semua kerana rahmat. Itu semua kerana kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas kan? Itu semua kerana rahmat, itu semua kerana kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa rahmat? Kenapa kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita? Nah, kerana kita adalah orang yang sedar diri dan menggunakan pinjaman-pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan syariatnya. Ya kan? Nah, masa yang dipinjamkan oleh Allah pada kita, kita gunakan sesuai dengan syariatnya. Itu kan? Rezeki yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita gunakan sesuai dengan syariatnya. Begitu. Umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, ya, sehari ke sehari, nah, kita gunakan sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Dan begitulah hal-hal yang lain. Kita gunakan segala-galanya sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, sesuai itu kita ada satu istilah apa? Ngam, gitu kan? Sesuai itu satu istilah kita pakai ngam. Nah, ngam sudah kita dengan Allah. Nah, kerana ngam itu Allah melimpahkan kepada kita kasih sayangnya. Gitu kan? Paham kan tahu? Nah, kerana ngamnya kita dengan Allah, walaupun ngam itu ada tahapnya ya. Ada tahap awal, ada tahap pertengahan, ada tahap tinggi. Gitu kan? Nah, kalau kita apa ya? Kalau kita tafsirkan lagi tahap lemah, tahap kuat, tahap sempurna misalnya kan, ada tahap-tahapnya. Tetapi dasarnya adalah ngam. Nah, apabila kita ngam dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita rahmatnya atau kasih sayangnya. Nah, dengan rahmat dan kasih sayang itulah kita mampu melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, jadi penjelasannya, kita mampu melakukan ibadah itu sendiri merupakan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan implikasi daripada kita menggunakan pinjamannya sesuai syariat Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu kita belajar kemarin. Jadi kalau kita
tidak sesuai dengan syariat Allah, tidak ngam dengan syariat Allah, artinya tidak ngam dengan Allah. Nah, kita akan jauh daripada rahmat Allah. Dan tanda jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala adalah kita menjadi lalai, kita menjadi leka, gitu kan? Terhadap syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kesimpulan yang kita belajar kemarin. Nah, berdirilah kita dengan penuh kesedaran bahawa bukan kekuatan kita boleh melakukan ibadah ini, bukan kekuatan kita. Dia adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh belajar, kita boleh solat, kita boleh beribadah kan. Dalam bahasa yang lebih mudah adalah boleh menghubungkan diri kita dengan Allah, boleh melakukan perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, semuanya adalah kerana rahmat Allah. Bukan kekuatan kita. Kita tidak punya kekuatan apapun. Kan? Kita tidak mempunyai kekuatan apapun. Bahkan yang ada pada kita semuanya pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu hakikat diri kita. Tidak ada siapa yang hebat, tidak ada siapa yang kuat, tidak ada siapa yang bijak, tidak ada siapa yang pandai, tidak. Melainkan semuanya pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, gunakan pinjaman itu sesuai dengan Allah, sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nescaya Allah akan melimpahkan rahmatnya kepada kita. Dan semakin lama semakin bagus ibadah kita kerana rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, jelaskah? Nah, itu kita belajar kemarin. Belajar tetap belajar. Yang penting adalah kesedaran. Yang istilah kita adalah sedar diri. Itu yang paling penting. Ya kan? Nah, jangan kita tidak sedar diri. Sombong saja kita dengan Allah. Merasakan kita punya kekuatan yang sempurna. Kita punya kehendak, keinginan yang sempurna dan sebagainya. Padahal semuanya dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, jelas lagi kita bincang kemarin. Mata pinjaman Allah. Ada orang yang buta. Kan? Telinga pinjaman Allah kepada kita. Nah, ada orang yang pekak. Kan? Kaki yang boleh berjalan adalah pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang lumpuh, berjalan pun tidak boleh. Dan sebagainya. Gitu kan? Nah, gunakanlah seluruh pinjaman itu sesuai ngam dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, artinya apa? Artinya jangan kita melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita melakukan perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apalagi tertakluk dengan hukum haramnya. Nah, jadi jaga-jaga. Faham tak? Nah, itu. Nah, malam ini kita sambung lagi. Kita sambung lagi kata musannif rahimahullahu ta'ala. Boleh berhenti awal ya malam ini ya. Terlupa petang tadi ada urusan dengan bank. Terlupa. Kena pergi sekejap lagi. Kata musannif. Bagaimana pula kamu hendak leka? Bagaimana? Kenapa? Nah, kita bersandarkan kepada pertanyaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita hamba-hambanya. Kaifa takfuruna billah? Bagaimana? Kenapa? Takfurun, kamu boleh mengingkari dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kamu itu adalah kita. Bagaimana kita boleh mengingkari Allah? Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan, padahal kamu datang dengan mati. Tsumma ahyakum, kemudian kami menghidupkanmu. Tsumma yumitukum, kemudian kami akan mematikan kamu. Tsumma yuhyikum, kemudian kami menghidupkan kamu semula. Tsumma ilaihi turja'un, kemudian kamu akan pulang menghadap kami. Nah, jadi ada pertanyaan Allah di situ. Ya kan? Kaifa takfuruna billah? Kenapakah kamu engkar kepada Allah, engkar dengan Allah? Kenapa? Nah, Allah tanya kita kenapa? Jadi itu pertanyaan Allah. Jadi di sini ada pertanyaan seumpama itu yang kita maknakan dengan kenapa, bagaimana kenapa pula kamu hendak leka? Nah, kenapa kita leka? Kenapa kita lalai? Kenapa kita tidak menjadi orang yang sentiasa beringat-ringat
Atau dalam istilah dasarnya, kenapa kita tidak menjadi orang yang sedar diri? Nah itu. Lawan sedar diri adalah tidak sedar diri. Kenapa kita menjadi orang yang tidak sedar diri? Nah pertanyaan itu ditujukan kepada setiap diri kita masing-masing. Kebetulan kita berada di dalam majlis Allah Subhanahu wa taala, majlis ilmu. Nah sangat wajar bah kita berpikir, kenapa aku menjadi orang yang tidak sedar ya? Kenapa aku menjadi orang yang tidak sedar diri? Kenapa aku begitu? Kenapa aku begini? Nah, hal-hal ini mudah-mudahan mampu menghidupkan hak akal dan hati kita. Jelaskan? Nah, itu. Jadi pertanyaan, bagaimana kenapa pula kamu hendak leka? Jadi dua-dua kita boleh pakai itu. Bagaimana kenapa? Boleh pakai saja. Kenapa kita leka? Kenapa kita lalai? Bagaimana lebih kepada proses kan? Bagaimana kamu hendak leka? Yang sepatutnya kita tidak leka, yang sepatutnya kita tidak lalai. Nah kita belajar sudah kemarin. Leka dan lalai itu perlahan-lahan merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan belajar sudah kita, leka dan lalai terhadap apa? Leka dan lalai terhadap hubungan dan perhubungan. Nah, banyak orang yang leka, banyak orang yang lalai, ramai orang yang leka, ramai orang yang lalai dalam hal hubungan dan perhubungan dengan Allah. Bahkan sampai-sampai tidak pernah tahu namanya hubungan, namanya perhubungan. Ya kan? Sampai tidak tahu. Nah, syukur pada Allah, kita belajar. Syukur pada Allah, kita berada di dalam di dalam keilmuan yang menerangkan, menyuluh kepada kita. Rupa-rupanya ada dua hal di situ yang kita tidak boleh lekakan. Satu namanya hubungan. Nah jelas sudah penjelasannya. Dan hubungan itu terkait dengan iman langsung. Dan lagi satu namanya perhubungan. Nah perhubungan itu terkait dengan agama. Dan terkait dengan diri kita sendiri. Nah langsung kita faham sudah. Dan betapa ramai lagi manusia di luar. Kan? Mereka tidak faham. Bahkan tidak pernah ambil faham. Mereka sibuk dengan keseronokan gitu kan. Mereka asyik dengan dunia mereka. Kan? Asyik dengan dunia mereka, asyik dengan keseronokan yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada dasarnya seronok itu tidak salah. Ya kan? Yang salahnya adalah tidak sedar diri. Dan akhirnya membawa kepada rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan tanda rusaknya adalah tidak peduli. Tidak peduli langsung, hubungan dengan Allah kah, perhubungan dengan Allah kah, tidak peduli langsung. Hubungan dengan agama kah, perhubungan dengan agama kah, tidak peduli langsung. Nah itu yang terjadi kan. Nah kita tengok saja, kita lihat saja dengan mata kepala kita sendiri keadaan-keadaan itu. Jelaskah? Berapa ramai yang tidak salat, berapa ramai yang tidak menutup aurat, ya kan? Berapa ramai yang hidupnya penuh dengan kemunafikan, berbohong saja kerjanya misalnya kan. Berapa ramai yang Masya Allah. Jadi bukan ramai yang kita mau lihat, tapi i'tibar yang mau kita ambil gitu kan. Nah jangan kita begitu. Ngamkan diri kita dengan syariat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nescaya Allah akan melimpahkan padamu rahmatnya. Dan kau berada di dalam rahmat Allah, berarti kau berada di dalam keselamatan di dunia dan di akhirat. Nah itu jelas sudah. Kan? Nah, jadi pertanyaan ini adalah wajar. Kenapa kita boleh leka? Yang sepatutnya kita tidak leka, kita tidak lalai dalam hal hubungan dan perhubungan kita dengan Allah. Bagaimana kita boleh leka? Bagaimana berarti proses? Ada sesuatu yang menyebabkan kita leka. Nah itu kan? Semestinya ada sesuatu yang menyebabkan kita leka. Nah, apa yang menyebabkan kita leka? Apa Mizi? Kuat sikit bah. Kau tanya saja, jawab saja macam perempuan saja. Perempuan pun bukan bah, pondan bah begitu. Yang menyebab kita leka adalah pengaruh makhluk, benda dan perkara atau hal. Ya. Nah, itu yang menyebabkan kita leka. Jadi sama saja, keadaan-keadaan lain pun sama saja. Walid punya tanggungjawab ini hari,
Antara lain adalah menyelesaikan urusan bank, membabitkan utang orang, begitu kan? Nah, hari ini. Nah, walaupun leka saja, tidur saja, bangun, minum, leka-leka lah, lupa tanggungjawab. Nah, itu dalam konteks manusia dengan manusia, begitu kan? Nah, kerana leka itu tadi, kerana lalai itu tadi, nah, walaupun terlupa tanggungjawab, satu tanggungjawab ini hari. Faham tak? Nah, sama saja di antara kita dengan Allah SWT, kerana leka, kerana lalai itu, kita akan melupakan tanggungjawab hubungan dan tanggungjawab perhubungan. Nah, berarti dalam proses itu ada perkara yang menyebabkan kita lalai dan leka. Nah, perkara itu namanya disebut oleh Mizi tadi. Namanya makhluk, kerana ada pengaruh makhluk di situ. Namanya benda, kerana ada pengaruh benda mungkin di situ. Namanya perkara atau hal, kerana ada pengaruh perkara dan hal di situ yang menyebabkan kita leka. Kan? Nah, jadi apa yang membantu kita untuk tidak leka dan tidak lalai? Nah, kesadaran terhadap pengaruh-pengaruh yang kita sebutkan tadi. Nah, itu yang penting. Nah, kita sedar ini makhluk. Jangan sampai dia mempengaruhi kita, yang menyebabkan kita bertentangan dengan Allah. Kita sedar bahawa ini benda yang mungkin mempengaruhi kita. Nah, maka jangan biarkan dia mempengaruhi kita sampai lalai urusan kita dengan Allah. Gitu. Kita sedar ini perkara atau hal. Nah, jangan sampai dia mempengaruhi kita sehingga kita lalai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jadi poinnya apa? Sedar diri. Nah, itu istilah dasar kita. Jadi pentingnya sedar diri itu. Nah, kerana tidak sedar diri, nah mereka lalai saja. Orang solat maghrib, mereka minum kopi. Teh tarik di kedai kopi. Macam tidak ada kena-mengena dengan waktu maghrib. Betul kan? Macam ada tidak kena-mengena dengan Allah. Tidak ada kena-mengena dengan agama. Namanya apa? Namanya Hamdan bin Usman. Amir Hamdan bin Usman. Tapi minum kopi, minum teh saja, Pak. Ketawa lagi. Sembang kisah perempuan Indun lah. Kisah macam-macam. Kisah janda lah. Nah, itu contoh. Tidak ada kena-mengena dengan orang. Contoh, kan? Nah, itu contohnya, kan? Jadi kelekaan itu berlaku. Nah, kita bukan, bilang sudah tadi ya, dalam konteks agama kita, serono berbahagia bukan larangan. Bukan larangan. Tetapi lalai, leka itu yang dilarang. Jelaskan? Nah, itu. Nah, seronok biasa saja. Kita di sini pun ketawa-ketawa seronok biasa saja, kan? Baginda Nabi SAW pun dia ketawa. Cuma ada satu sisi, ketika sahabat-sahabat berseronok ketawa, tiba-tiba Nabi SAW bilang, apa yang kamu orang ketawakan? Lima dhahka. Kenapa kamu orang seronok ketawa begini? Ketawa besar-besar begini? Sahabat bertanya, kami sedang bergembira dengan satu hal. Maka kata Nabi SAW, demi Allah, jika kamu tahu apa yang aku tahu, nescaya kamu tidak mempunyai masa untuk ketawa. Demi Allah, kata Nabi, jika kamu orang yang sedang berketawa tadi, sahabat-sahabat Nabi ya, tahu apa yang ku tahu, bilang Nabi, nescaya kamu tidak mempunyai masa untuk ketawa. Nah, asbabul wurudnya menyatakan bahawa Nabi baru terima wahyu daripada Jibril. Dalam asbabul wurud, sebab-sebab turun, sebab-sebab hadis itu keluar daripada Nabi, ya, kerana Nabi baru terima wahyu yang dibawa oleh Jibril terkait dengan ayat Al-Quran. Nah, ada mufassir yang bilang ayat itu adalah surah Al-Qari'ah itu. Al-Qari'atu mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah yauma yakunun nasu kal farashil mabsus. Nah, ada sebagian yang bilang begitu. Sebagian mufassir bilang turunnya ayat dalam Al-Quran, ayat terakhir. Wattaqu yawman turja'una ilallah. Turunnya ayat itu. Wattaqu, betul kan? Wattaqu yawman turja'una ilallah. Turunnya ayat itu. Jadi Nabi SAW selepas menerima wahyu turunnya ayat itu, datang dia kepada sahabat-sahabat, melihat sahabat-sahabat berketawa seronok. Nah, dia pun mengatakan bahawa kalau kamu tahu apa yang ku tahu,
nescaya kamu tidak punya masa untuk ketawa. Nah, jadi pengajarannya di sana, jika ketawa pun ketawa dalam keadaan sedar diri, Pak. Jangan ketawa macam masuk hantu. Jadi ku dengar saja ada orang tu ketawa-ketawa macam masuk hantu saja. Itu ketawa macam masuk hantu. Ketawa dengan sedar diri. Nah, apalagi kamu orang perempuan ya, wahai anak-anakku, ketawa dengan sedar diri. Nah, ketawa dengan sedar diri itu macam mana? Nah, sedar diri bah kau perempuan kan? Nah, suaramu itu sendiri aurat sudah. Jadi sedar diri itu, betul kan? Nah, suaraku aurat. Jadi ku ketawa sampai Walid dengar bah. Misalnya, paham pas? Bukan ku bilang kau yang ketawa. Yang ketawa itu langsui yang di atas pokok itu, Pontianak yang di situ. Paham tak? Tapi sebagai peringatan, nah sedar bah, kita ini perempuan. Suara kita saja aurat sudah. Jadi kenapa kita mau ketawa besar-besar misalnya kan? Nah begitu. Nah selamat kita di sana kan? Selamatlah. Dengan sedar diri itu kita selamat. Paham Lina? Nah jika kau tidak sedar, kau tidak sedar diri bah, kau ketawa, aku ketawa ni, aku macam si Nilofa bah, kau ketawa nah. Merusak sudah. Kan? Dalam hal hubunganmu dengan agama rusak sudah. Kenapa? Kau bercanggah dengan agama gitu. Paham tak? Nah nanti dalam urusanmu dengan Allah mungkin akan rusak. Kenapa? Karena kau sombong, karena kau takbur, karena kau ego, karena kau apa, gitu kan? Nah itu bentuknya. Jelas? Jadi jaga. Oke, jadi jangan leka. Perhatikan, pastikan kita jangan leka. Yang membawa kelekaan kita sebut sudah tadi. Makhluk. Kadang-kadang kita teringat Shah Rukh Khan. Jadi asyik saja kita dengan Shah Rukh Khan. Hidungnya, bulu dadanya, bulu-bulunya. Ya kan? Nah, yang lelaki pula dengan siapa ya? Lucifer. Apa namanya? Aku tidak tahu mau sebutnya sama siapa. Jadi kita pun membuat pemeriksaan juga orang laki-laki ini. Aku takut dia tampal di belakang pintu poster jual bateri kereta. Nah kau lihat kan kedai jual bateri kereta tu, posternya jual bateri kereta, tapi yang digambarkan itu seorang perempuan yang pakai surat dalam saja babangkil. Kau tahu kah? Iyalah. Jadi aku takut kamu orang nanti ambil poster itu lekat di belakang dinding pondok kamu orang. Nah tengok dari depan, Masya Allah, Assalamualaikum, Bismillah. Nah cantik. Nah belakang pintu orang perempuan pakai itu saja. Nah malam-malam sebelum tidur kau nanti. Nah itu yang aku tidak mau. Nah nanti kita buat spot check. Abu ya kita buat spot check. Lelaki pun kita buat spot check, perempuan pun kita buat spot check juga. Aku takut nih, aku bimbang saja. Ayah Pak Cik Jafar, kita buat spot check ya. Takut anak-anak kita ni nanti dia. Yang mana kalau kita jumpa begitu kita pergi menikah terus. Itu bah. Okey. Nah, itu apa? Walid bercakap tentang apa? Walid bercakap tentang yang membawa kita kepada kelekaan. Nah, antaranya makhluk, sifatnya gambar. Kan? Betul kan? Walid sebut betul kah? Salah kah Walid sebut? Tahukah kamu orang, ada perempuan-perempuan, budak-budak perempuan, remaja-remaja perempuan yang histeria kerana Korea saja. Tahukah? Nah. Kerana penyanyi-penyanyi Korea saja. Apa namanya? Pak Sayong. Namanya apa? Pungkok. Kau ni pungkok-pungkok kau jangan sebut bah. Apa? Kau yang mau menyebutnya apa? BT, ada BT. Aku tidak tahu namanya apa kan. Nah, sampai-sampai histeria.
Sampai-sampai histeria. Nah, apa itu? Nah, semua ini adalah kelekaan saja. Kalau dipikirkan, bagaimana Pak Sayung ini, aku sebut Pak Sayung saja kan, bagaimana Korea-Korea ini menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Adakah? Tidak ada kan? Nah, jika tidak menghubungkanmu dengan Allah, itu membawamu kepada kelekaan itu. Dan itu yang sedang terjadi. Fahamkah? Okey. Jadi katanya bagaimana pula kamu hendak leka? Macam mana kita boleh leka dalam proses ini? Patutkah kita leka? Patutkah kita lalai? Wajarkah kita leka? Wajarkah kita lalai dalam hubungan dan perhubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Lagi, dan bermain dan bermati-matian memburu kesedapan. Wajarkah kita bermati-matian memburu kesedapan? Ai keasyikan. Wajarkah kita leka, lalai, bermati-matian? Nah, kalau kami Kedah ini bilang pulun. Bermati-matian, pulun. Nah, kalau itu orang Kedah kan, pulun. Maksudnya bersungguh-sungguh memburu, mencari kesedapan, mencari keasyikan dan keseronokan dunia. Dan keseronokan dunia sahaja, koma di situ. Nah, wajarkah, patutkah kita ni bermati-matian memburu kesedapan, memburu keasyikan dunia dan memburu keseronokan dunia? Wajarkah? Nah, jawapannya kita tahu sudah, sangat tidak wajar. Kenapa? Karena leka dan sifat-sifat kelekaan itu tadi yang kita bilang tadi, keasyikan, keseronokan itu akan menyebabkan kita rosak hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kerana itu sangat tidak wajar. Akan menyebabkan kita lalai, leka dan lalai akan menyebabkan kita putus daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kan? Nah, itu. Jadi kalau putus daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, rosak hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dipandang wajar, dipandang patut. Nah, kita bukan ahlillah, Pak. Kita ahli syaitan. Kita adalah orang-orang yang tidak layak, itu kan, untuk disebut sebagai ahlillah, tidak layak disebut sebagai orang-orang kerohanian. Nah, itu jelas sudah. Nah, bukan soal layak dan tidak layaknya. Soalnya kita nantinya tidak selamat di dunia dan tidak selamat di hari akhirat kelak. Nah, itu jelas kan? Nah, kenapa begitu? Kerana matlamat kita. Nah, kita belajar, kita bercakap tentang matlamat, patah balik kita. Kerana matlamat kita mau Allah terima diri kita. Gitu kan? Dan seterusnya sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu matlamat kita, itu tujuan kita. Jadi mana mungkin kedua-dua matlamat itu berlaku, kedua-dua matlamat itu tercapai sekiranya kita berada di keadaan yang kita sebutkan tadi. Rusak hubungan dengan Allah, putus hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mana mungkin, itu kan? Nah, itu maksudnya. Jadi kita bilang tu, jangan leka, jangan lalai. Nah, jangan kita bermati-matian memburu kesedapan, keasyikan dan keseronokan dunia saja. Jangan. Kalaupun kita terlibat kerana kehidupan dunia ini, kehidupan kita ini menyebabkan kita terlibat dengan makhluk, dengan benda, dengan perkara dan hal. Nah, meskipun kita terlibat, tetapi kita pastikan ianya tidak menyebabkan kita rosak hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitu. Bagaimana kau mau memastikannya? Kau perlu bagaimana mau memastikannya? Jadi kita memastikannya melalui kita tidak leka, kita tidak lalai. Nah, itu. Jelaskan? Nah, Al-Quran banyak tempat menyebut tentang lalainya kita, lekanya kita. Kan? Cari saja ayat-ayat yang khitabnya ulaika humul ghafilun. Nah, kau akan jumpa ghafilun dalam Quran banyak. Okey. Ulang ayat. Bagaimana pula kamu hendak leka, lalai dan bermain-main dan bermati-matian memburu kesedapan, keasyikan dan keseronokan dunia sahaja. Keseronokan dunia sesuatu yang tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Ini kita mau seronok sampai macam mana? Ya kan? Nah, ada orang seronok umur 70 sudah, seronok lagi dia.
cross border, Pak. Apabila PKP tidak boleh cross border, dia macam orang sakit jiwa saja. Jadi macam ayam berak kapur. Kamu orang tahu ke ayam berak kapur? Nah, tiap-tiap bulan dia cross border kan? Tiap-tiap bulan masuk saja pencin, dia cross border, pergi buat maksiat di sana. Nah, tiba-tiba PKP, tidak boleh cross border. Nah, dia jadi macam ayam berak kapur, orang bilang. Itu bodoh saja kan? Berapa ramai, Pak? Ramai. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah pelihara kita daripada semua-semua itu. Kan? Berapa ramai orang yang kalau kita sebut kelekaan itu dikaitkan dengan tandanya adalah tidak melakukan perkara-perkara yang diwajibkan oleh Allah SWT. Nah, berapa ramai yang tidak melakukan perkara yang diwajibkan oleh Allah SWT. Nah, tapi seronok saja mereka dengan keasyikan, seronok dan asyik mereka dengan sesuatu yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah. Nah, kalau namanya tengok wayang, kan? Sungguh-sungguh saja dia orang. Kalau namanya parti-parti ini, himpun-himpun makan-makan ini, seronok saja dia orang. Kan? Berjalan sana, berjalan sini, Masya Allah, seronok saja mereka kan. Nah, mereka berseronok, ya betul. Tapi berseronok dengan sesuatu yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey. Setelah kamu lihat, katanya, bagaimanakah soalannya di sana ya? Bagaimana kita leka bermati-matian mencari keasyikan, keseronokan dunia yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Setelah kamu lihat, katanya, setelah kamu lihat kebanyakan manusia, setelah kita lihat orang banyak. Nah, kalau kebanyakan boleh dipakai, kebanyakan manusia, orang banyak. Banyak orang kan? Nah, itu kadang-kadang Walid pun kaling-kaling juga. Orang banyak, banyak orang. Jangan. Ayam telur, telur ayam. Jadi kita pakai saja. Kan? Setelah kamu melihat kebanyakan manusia, banyak orang yang mengejar kesedapan, keasyikan dan keseronokan dunia itu, makin bertambah engkar dan angkuh. Sedangkan kita melihat saja orang yang mengejar dunia, mengejar kesedapan, keasyikan, keseronokan dunia, ya, semakin banyak, semakin dia dapat banyak, semakin dia perolehi apa yang dia mau banyak. Nah, semakin bertambah engkar dan semakin bertambah angkuh. Nah, apa bukti mereka engkar dan mereka angkuh? Apa buktinya? Jadi buktinya mereka tidak menjaga perhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu kan, Mizi, paham tak? Nah, berapa ramai orang yang tidak salat berbanding dengan orang yang salat? Apakah mereka tidak wajib salat sedangkan nama mereka Amir Hamdan bin Osman? Sama saja dengan kita kan? Nah, jika kita wajib salat 5 waktu sehari semalam, maka mereka pun wajib salat 5 waktu sehari semalam. Nah, kalau pada kita haram yang namanya arak dan judi, nah pada mereka juga sama saja haram yang namanya arak dan judi. Jadi kenapa mereka boleh minum arak? Kenapa mereka boleh berjudi? Kenapa mereka boleh tidak salat? Nah, jawapannya mudah. Karena mereka angkuh, sombong. Dengan siapa? Dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu kita bilang rusaknya hubungan. Rusaknya hubungan bila wujud di dalam diri kita sombong dan angkuh. Sama ada itu sedar ataupun tidak sedar. Nah, itu. Paham tak? Nah, jadi orang-orang yang tidak mendirikan salat, tidak mendirikan kewajipan-kewajipan, tidak mendirikan suruhan dan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah mereka adalah orang-orang yang sombong. Itu Al-Quran yang menyebutnya, bukan Walid yang menyebutnya. Iblis tidak mau melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sujud kepada Nabi Allah Adam alaihissalam, sesuai dengan sujud yang bagaimana kita tidak tahu begitu, tapi diperintahkan oleh Allah. Nah, iblis mengingkarinya. Jadi iblis mengingkarinya. Apabila iblis mengingkarinya, Al-Quran menyatakan aba wastakbara wa kana minal kafirin. Maka iblis itu menjadi menjadi sombong. Jadi takbur itu diterjemahkan dengan sombong.
Faham tak? Nah, sombong apa iblis? Sombong kerana tidak mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru orang yang tidak mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang sombong. Nah, begitu. Nah, berapa ramai manusia yang sombong dengan Allah Subhanahu wa taala? Dengan paham tak, Jul? Nah, apa bukti sombongnya? Tidak salat. Apa bukti sombongnya? Main nombor rekor. Apa bukti sombongnya? Minum arak. Apa bukti sombongnya? Tidak puasa pada bulan Ramadan. Apa bukti sombongnya? Dan banyak lagi hal-hal yang lain. Nah, itu. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan kita tidak termasuk orang-orang yang sombong dengan Allah. Mau sombong apa? Kan? Wajarkah kita sombong dengan Allah, Jul? Nah, mata kita pun dipinjamkan, gitu kan? Kita sekarang kita sendiri pun mengguna pakai apa yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jadi wajarnya di mana kita meminjam kemudian kita sombong dengan Tuhan yang memberi pinjam. Wajarnya di mana? Gitu kan? Allahu akbar, ya Allah. Ini kalau ada kesilapan kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sangat tidak wajar untuk kita sombong, sangat tidak wajar. Nah, sedangkan kita menyaksikan, setelah kamu lihat, menyaksikan kebanyakan manusia yang banyak, orang yang banyak, yang mengejar kesedapan, keasyikan. Nah, mereka dapat kesedapan, keasyikan di dunia, mereka dapat kan? Dan keseronokan, bahkan mereka seronok saja. Nah, sekarang kita dengar setelah PKP itu dilonggarkan, ataupun berubah fasa, kan orang pun boleh keluar ke mana-mana. Nah, penuh yang namanya Pantai Merdeka, tempat-tempat rekreasi itu kan penuh saja orang. Moga-moga tempat rekreasi itu ada tempat solat kan? Ada kan? Ada tempat solat, Pak. Kalau di Pantai Merdeka sana ada tempat solat. Nah, aku sebut Pantai Merdeka, jangan ada orang yang pergi ke Pantai Merdeka ya. Aku tahu kamu orang, diam-diam saja kamu orang atur strategi, plan kamu orang pergi, Pak. Lata Bayu sampai sudah. Iya, aku tahu, Pak, kamu orang. Sekilas ikan di air tahu sudah aku jantan betinanya. Walaupun aku tidak belajar pasal ikan ini. Tapi aku tanya Pak Jinapiah tentang itu. Jangan? Jangan, ini aku sebut sudah Pantai Merdeka. Nah, sekitar hari lagi aku kasih tahu jin-jin Pantai Merdeka. Jika ada yang sampai pusing lehernya, biar patah lehernya di situ. Nah, lihat saja hari ini penuh, Pantai Merdeka penuh, Tanjung Dawai penuh, sana penuh, sini penuh. Nah, bukan salah itu, bukan salah. Salahnya nanti masuk waktu solat kamu tidak solat. Nah, itu yang salah. Salahnya nanti kamu sepatutnya menutup aurat sebagai seorang perempuan, misalnya. Nah, kamu mau pergi ke Pantai Merdeka, Tanjung Dawai, pusat-pusat rekreasi ini. Nah, kamu mau menonjol-nonjol diri. Kau punya tonggek itu mau tunjuk saja. Nah, itu yang salah. Kau seronok saja, Mizi. Waduh. Paham kali nak? Paham ke sila? Nah, itu yang salah. Nah, kau mau pergi silakan. Tapi tutup auratmu sebaik-baiknya, gitu kan? Nah, datang waktu solat, nah kau solat jika kau boleh solat. Nah, itu paham ke, Jul? Allah, ya Allah. Kita lihat saja ini. Setelah kamu lihat, nah sesungguhnya kita lihat. Nah, kita akui itu dengan penuh kesedaran. Sesungguhnya kita telah melihatnya. Jangan kita menjadi buta, Pak. Kita tidak melihat, padahal sesungguhnya kita melihat. Memang kita melihat, telah melihat, sedang melihat, dan mungkin akan melihat. Ramainya hamba-hamba Allah. Orang banyak, yang bilang orang banyak tadi, manusia tadi. Ramainya manusia, ramainya hamba-hamba Allah. Yang mana mereka memang mengejar kesedapan, memang mencari kesedapan, keseronokan dunia, betul, Pak. Sehingga mereka memiliki segala-galanya. Mereka ada segala-galanya, seluruh keinginan mereka sempurna semuanya, ada semuanya misalnya. Tetapi yang pasti makin bertambah engkar. Nah, engkar artinya tidak melaksanakan. Engkar terkait dengan perbuatan, terkait dengan apa tadi? Terkait dengan
perhubungan. Nah, engkar terkait dengan perhubungan. Nah, artinya tidak melaksanakan perhubungan dengan Allah SWT, tidak melaksanakan salat, tidak menutup aurat, tidak melakukan yang disuruh, tidak meninggalkan yang dilarang. Nah, itu engkar. Nah, kan? Kemudian bilang apa lagi? Angkuh. Nah, angkuh itu hubungan. Nah, angkuh itu sombong. Angkuh itu sombong, sombong itu angkuh. Nah, itu terkait dengan hubungan. Nah, fahamkah? Masya Allah. Ya Allah, jangan kita seperti ini. Walaupun kita juga pernah kelemahan, kan? Nah, kadang-kadang solat saja kita pun berlari-lari begitu, kan? Subuhnya jam 10. Misalnya, kan? Asarnya jam 4 petang, lagi 15 minit mau maghrib, nah baru asar solat misalnya, kan. Nah, jadi kita pun itu kelemahan kita, kan, itu kelemahan. Nah, Walid ajar sudah kamu orang tahapnya, tahap apa, beginning, tahap apa, bidayah, apa bilang, permulaan. Nah, selepas permulaan itu tahap lemah. Lemah berarti dia melakukan, tapi dengan keadaan-keadaan yang seperti kita bilang tadi, gitu kan. Nah, asarnya jam sekarang 7:04 maghrib sudah. Asarnya 6:45. Misalnya, kan. Nah, itu tahap lemah. Okey. Dan kemudian baru tahap sempurna. Nah, ada orang yang tidak lakukan langsung sama dia. Nah, itu yang kita maksudkan tadi, engkar. Engkar dari segi perhubungan, dari sudut perhubungan. Nah, kemudian angkuh. Engkar sudah, angkuh lagi di situ. Nah, angkuh itu dari sudut hubungan. Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Mudah-mudahan kita tidak terlibat. Kan besar kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Dan katanya, dan lupakan Allah. Dan lupakan Allah. Nah, lupakan itu apa? Nah, itu terkait yang kita sebutkan tadi. Lupakan hubungan kita dengan Allah. Lupakan perhubungan kita dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya lupakan Allah. Nah, begitu kan? Kalau kita mau bilang lupakan itu dengan makna tidak ingat Allah, tidak menyebut Allah, jangan. Artis pun insya-Allah, masya-Allah, alhamdulillah. Nah, begitu kan? Pondan pun alhamdulillah juga, Pak, kan? Ya kan? Jadi sebutan alhamdulillah itu gambaran dia mengingati Allah. Dia ingat nama Allah, begitu kan? Nah, kamu orang percaya kah? Boleh cerita. Pondan mau buat show, baca doa dulu. Adakah dalam teleponku? Sekejap aku lihat. Kalau ada aku tunjuk kamu orang. Kalau ada aku tunjuk kamu orang. Ada. Nah. Tengok, baca doa apa? Macam mana mau kasih suara, play. Nah, dia baca doa ni. Dia baca doa ni, nampak tak? Baca doa dia. Pondan itu. Tengok. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin dia. Nah, aku bohong kamu orang enggak? Nah, kalau kita pikirkan menyebut nama Allah, nah dia tidak lupa kan? Mereka tidak lupa kan? Paham enggak? Mereka tidak lupa kan? Nah, sebab itu makna mereka dan lupakan Allah di situ adalah lupakan hubungannya dan lupakan perhubungannya. Jadi dhabit kamu orang kena betul. Nanti kita hantar kat Abuya kita, nanti Abuya tunjuk kamu orang.
Aku hantar sudah tu. Nah, kamu orang mau hantar dekat siapa? Mama, okey. Nah, ini pelajarannya. Jangan melihat dari sudut apa? Dari sudut kehinaan ke. Nah, jangan. Kita mengambil intibar. Nah, itu tidak salah. Nah, kontar sudah, nanti tanya mamamu. Nah, jadi maksud lupakan Allah di situ adalah lupakan hubungan kita dengan Allah, hubungan kaitan, keterikatan, itu kan. Nah, semua istilah itu lazim saja. Nah, lupakan perhubungan dengan Allah, gitu kan? Hubungan, kaitan, ikatan kita dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jangan dilupakan dimanapun, keadaan apapun. Nah, itu. Nah, sangat jelas kan? Okey. Dan lupakan Allah yang memberi mereka, kurniaan itu. Nah, sampai-sampai mereka melupakan Allah yang memberikan kurniaan itu. Kurniaan pinjaman. Nah, pinjaman itu lebih menyedarkan kita, begitu kan? Nah, kalau kurniaan itu kita masih tidak sedar, bah. Pinjaman. Nah, kita sebut saja pinjaman. Sampai-sampai mataku hanya pinjaman daripada Allah. Nah, aku perlu menjaganya. Jangan dilihat-lihat orang yang tidak cukup pakaian, miskin itu, bah. Bangkit. Begitu kan? Telingaku pinjaman daripada Allah SWT. Betul kan? Nah, jangan didengar-dengar lagi yang mengarut-mengarut saja. Jangan kamu orang dengar, Pak. Kan? Aduh, ya Allah. Bahkan katanya, bahkan mereka bertambah tamak. Nah, itu lebih parah lagi, Pak. Bahkan mereka nantinya bukan engkar saja, bukan angkuh saja, bahkan bertambah tamak. Nah, tamak itu apa? Bahkan mereka bertambah tamak dan haloba lagi. Nah, kita satu ayat itu kita tafsirkan apa? Bahkan mereka bertambah tamak dan haloba. Engkar sudah, kan? Berarti perhubungan engkar sudah. Hubungan angkuh sombong sudah, kan? Lalai mereka daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, seterusnya katanya bahkan bertambah tamak dan haloba lagi. Nah, apa di situ? Nah, tidak memadai, tidak mencukupi. Nah, semua berlaku. Kaya sudah, masih tidak memadai, masih tidak mencukupi. Ada sudah, masih tidak memadai, masih tidak mencukupi. Nah, itu yang menyebabkan mereka terus mengejar. Nah, tiba-tiba sampai kematian saja. Faham tak? Kejar. Sedar-sedar umur 51 tahun sudah. Macam Walid. Nah, mana sempat lagi mau buat? Mana sempat lagi mau apa? Mau bina hubungan yang bagus. Mau bina perhubungan yang bagus. Mana aku sempat lagi, Pak? Faham tak? 50 sudah. Kalaupun ku coba buat, besok ku sakit pinggang 3 hari. Betul kan? Pak Jinebah kan? Nah, mau bangun tahajud 2 rakaat, 3 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat ke 4 rakaat ke. Nah, 2 rakaat misalnya, itu pun susah. Kenapa? Kami tua sudah. Tenaga kurang sudah. Gitu kan? Apalagi, semua kurang sudah. Jadi sebab itu, Walid selalu sebut kamu orang sekarang, buat sekarang. Jangan tunggu nanti, aku muda lagi, bangkit bilang baru 18 saja, nanti umurku 30 baru. Mizi pun bilang serupa, aku baru berapa belas, 15 tahun saja. Anjung pun serupa juga, aku baru 16, 15 tahun saja, nantilah umur 30. Nah, kalau kau sempat 30, kalau kau tidak sempat, misalnya, itu kan? Nah, kau mau buat apa? Nah, di sana menjadi motivasi. Mulakan sekarang, dari sekarang. Karena kunci ibadah itu, kunci ibadatmu bermula daripada kau sedar diri. Nah, itu. Jangan sampai kau sedar sekarang. Nah, 10 tahun, 5 tahun kemudian kau pun tidak sedar diri. Nah, akhirnya kau mati dengan tidak sedar diri begitu saja. Nah, itu bahaya. Faham tak? Allah, ya Allah. Nah, jangan sampai umur Walid, nah umur kami, umur Pak Haji, kami tidak larat sudah.
Mau buat apa kami? Maka akhirnya kami beli bot, bah. Iya, kami buat ibadat di atas bot itu, cari makan bagi kamu orang makan. Itu bukan ibadat kah? Nah itu, kami sendiri mau salat, mau itu, mau ini, tidak larat sudah. Tua sudah, kan? Aku tadi bilang sakit pinggang, bah. Malam duduk sampai jam berapa pagi. Sakit pinggang saja. Ini hari. Nah itu duduk, ya kan? Jadi fahami. Okey. Allah, ya Allah. Susah kan jadi hidup dengan perasaan tidak pernah cukup, tidak pernah memadai dan tidak pernah cukup. Susah. Faham enggak? Sangat susah, mah. Walid ada seorang kawan ya, Walid cerita, ini iktibar ya, bukan memaibkan siapa. Nah, dia di Sungai Petani saja orangnya. Cerita sudah pada semua orang. Jadi siangnya kerja ada kerjanya, siangnya ada kerjanya. Tapi oleh kerana dia rasa tidak cukup dan takdir dalam hidupnya punya istri pun mau tukar itu, tukar ini, tukar itu. Nah, sifat istrinya jadi begitu. Kan? Ada sudah TV, mau TV yang baru, yang brand baru, yang besar, yang begitu begini. Nah, diam-diam istrinya pergi beli TV, hutang. TV besar tu, TV tu apa? Besar macam panggung wayang tu, apa? Aku pun tidak tahu, tidak pernah aku ada TV besar-besar ni. Apa bilang TV tu? Yang besar tu panggil apa, Sri? TV yang besar tu, bolong mahal. LED juga, LCD ke apa? LCD, LED, screen, besar. Kalau tengok bola tu macam kita ada dalam stadium, macam tu. Panggil ada satu nama dia, Prima. Smart TV lah, memang Smart TV lah. Tapi dia nama dia apa dia tahu. Tu beli. Harga adalah 4,000 lebih masa tu dah. Masa tu 4,000 lebih. Nah, beli. Jadi suaminya pulang-pulang tengok ada TV baru sudah. Tanya-tanya, oh berhutang begini. Nah, itu selalu keadaannya. Jadi kerana tidak cukup dengan mengikut kemahuan isteri, kan, dia sendiri pun bersikap begitu. Nah, akhirnya gajinya tidak cukup. Bila tidak cukup, dia buat kerja part time. Tahu ke part time? Jadi dia jadi security, jadi guard. Dia kerja guard. Dia dihantar oleh kerana dia seorang yang dah agak berumur begitu. Jadi dia dihantar menjaga asrama pekerja-pekerja Indun. Pekerja-pekerja Indun, Mbak, dari Indonesia, pekerja-pekerja Indun. Jadi dia jaga asrama itu, Mbak. Jadi berjalan, keadaan masa itu berjalan lebih kurang 2-3 bulan. Jadi bulan pertama dia pulang saja rumah, pergi kerja pulang rumah. Bulan kedua dia tidak pulang, mah. Dia dapat tempat tinggal di situ, mah. Kan, boleh di situ. Nah, bulan ketiga dia tidak pulang langsung, mah. Kan, sangkut sudah dia dengan Indunnya di situ. Jadi Walid satu hari berjumpa dengan istrinya di pasar malam, mau beli ikan, jumpa di pasar malam. Tanya, oleh kerana kenal, Walid tanya, mana mak? Isteri dia menangis terus, mak. Oh, tidak pulang sudah, bercerai dengan kami, marah-marah. Kenapa? Jadi Walid pun pergi cari dia. Apabila Walid pergi cari dia, jumpa dia di tempat dia jaga itu, sembang dengan dia, Pak. Dia bilang, apa? Dia bilang, aku di rumah, isteri panggil Pak Hang saja, Ayah Hang. Di sini, di tempat dia jaga, di kerja itu, panggil Abang. Nah, jadi isteri di rumah panggil Abah, Ayah Hang. Nah, itu orang Kedah kan? Ayah Hang. Jadi dia mungkin lama sudah perjalanan hidupnya bersuami isteri ini dengan panggilan Ayah Hang. Tiba-tiba dia sampai di situ, kerja di situ, si Indun ini panggil dia Abang, walaupun pada dasarnya atuk sudah. Nah, kau lihat macam mana dia punya rasa. Dia bilang Walid, aku di rumah aku kecewa. Kenapa? Tak pernah dia orang panggil abang dengan aku. Kan? Sudah sekian lama. Nah, di sini dia bilang, ini semua panggilku abang. Itu kan? Nah, dia sangkut sudah dengan Indun itu. Rusak sudah dan semua sekali. Itu contoh. Nah, Walid cerita untuk yang tibar. Faham tak? Ya Allah. Jadi jangan.
Tidak mencukupi. Sebab itu mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah melalui kitab ini, apalagi kita sedang baca Fathur Rabbani itu, majlis yang kedua itu, mulakan hidupmu dengan zuhud. Nah itu, zuhud itu apa? Memadai, mencukupi dengan apa yang ada. Belajar memadai, belajar mencukupi dengan apa yang ada. Yang banyak nantinya jadi lebihan. Lebihan itulah gunakan untuk menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu kaedah, itu metodologi, itu cara untuk melalui hidup supaya tidak rusak hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas kan? Nah itu, kamu orang baca sendiri bah, majlis kedua yang sedang kita baca. Okey. Allah ya Allah. Nah Walid, pada dasarnya manusia ini sama saja. Hanya saja dia menghubungkan diri dengan Allah atau tidak, itu saja. Jika menghubungkan diri dengan Allah, nah lama kelamaan dia bebas bah, dari tamak dan halabah. Tetapi jika tidak menghubungkan diri dengan Allah, lama kelamaan tamak dan halabah itu semakin besar. Nah itu yang terjadi. Fahamkah? Nah, jadi jangan. Nanti sila kau jangan mau TV yang besar bah. Jamal bagi TV kecil saja, cukup memadai sudah. Kau jangan minta yang besar macam panggung wayang lah, itulah, inilah. Kesian dia bah. Kan? Nah Walid di sini mendoakan kau bahagia. Kan? Beranak banyak-banyak, 20 orang kah, 25 orang kah. Nah semua itu cucu Walid semuanya. Okey. Nah kalau raya datang baru mau Walid. Bukan Walid yang kasih duit, kau yang kasih duit. Okey wah.